Ja siit otse ülekanne köögist, teeme toitu Jumala armust, emakese looduse armust, püüame seda pühitseda, püüame seda teha tänu teadusega, vähemalt vaimse teadusega, ilusti puhaste riietega, just ära pesnud keha, füüsiline puhtus, mentaalne puhtus ja siis toitu pühitsed, siis see toit omab peale siis sellise füsioloogilise hea täitvuse ja vitamiinide ja mineraalide ja ka sellist spirituaalset jõudu, see on siis pühitsetud toidujõud. Aga mille me oleme siis unustanud ja mida me oleme unustanud, mida nimetatakse siis südame unustuseks või? Ma ei tea, eesti keeles, jah. Et see on meil nagu sees, et ma tahan õiglust, armastust, et minu suhtes oleks inimesed mõistvad, armastavad, nad alluks minu soovidele, minu arusaamadele, oleks nõus kõikide minu maailmavaadetega, minu meeleoludega ja kui nad seda ei ole, siis nad kas on vaenlased või nad on sellised vähe arenenud aborigeenid. Noh, ühesõnaga, see on meil nagu sees automaatselt. Aga siis, kui see südame unustamine, see, et me oleme ära unustanud selle, et see, mida meie tahame, et on nagu teised tüübid ka, nad tahavad ka sama asja. Teistes kehades, nemad tahavad ka armastust, tingimusteta armastust, eks ju. Nemad tahavad ka, et neid mõistetaks. Nad tahavad ka õnnelikud olla, et neil küllus oleks tervis, eks ju, südamerahu. Võt selle me oleme ära unustanud, seda me nagu eriti ja selle üle me ei mõtliski eriti. Selle üle mõtliskeme isegi kui spiritualistid, et minu spirituaalne, minu vaimne elu või ma olen materialist või minu asjad, mida ma tahan saavutada, ükskõik mis vahenditega elu ongi olelus, võitlus, et see on meil automaatselt sees, et seda nimetatakse südame unustuseks. Et me oleme südames ära unustanud, et me oleme lahutamata osake tervikust ja sa ei saa kunagi õnnelikuks, illusoorselt võib-olla saad korraks mingi illusioonis olla. Kui sa mõtled, et läbi oma selle vaatevinkli, läbi oma siis selle, meie tasemel siis rikutuse, sa samastad ennast mingi rahvusega või oma perega või oma kehaga või oma vanusega või oma rikkusega või oma sugupoolega ja läbi selle tahad siis ekspluateerida ja roolida, eks ju, siin maailmas. Et see on kõik läbi näha iseenda puhul, teiste puhul, kuidas järjest ajalooliselt ka kõik läbi kukuvad. Ja maailma rahu siis formula on trinata, piissu, niitsanata, aurora, piivasa, isna, maanina, maanina, kirtane, aastada, äri. Et rahu saavutada. Seda oskavad kõik teha, seda võib-olla ka mõnikord, mis tehakse, kui tuleb mingi vägivaldselt kuhugi minu peresse või kuhugi maale keegi ja mis, et siis võib-olla jaad ajaloost ja veedades ja pühakirjades ja piiblis igal pool, et mõnikord või isegi seal Koraanis, eks ju, et tuleb mõnikord agressioonile vastata agressiooniga, et see ei ole niimoodi, et seda ei tohi teha. Aga seda oskab siin materiaalses maailmas kõik väga hästi, need sõjakunsti. Aga seda teist poolt nagu üldse ei arendata, et see vaenlane või see elus olend teises kehas, loomakehas, et ta on nagu mina. Ja tema tahab ka õnnelik olla. Täpselt nagu mina. Ta on õiglust ja õnne ja armastust. Vaat seda nimetatakse südame unustuseks. Ja trinata piissu niitsena madalam kui muru, kannatlikum kui puu, alati valmis avaldama austust teistele, mitte seda ise oodates enda suhtes. See on siis minu lemmikvärss. Ja ma kordan iga päev, ma ei ole sellest küll aru saanud, aga ma püüan mediteerida ja järjest sügavamalt seda siis teadvustada peale selle, et ma tean. Et jah, see sisemine meeleolu, isegi väliselt tuleb vahest rangusenergiat kasutada või vihaenergiat või enese kaitsmisenergiat, siis sisemine energia on ikkagi trinata piissu niitsena, madalam kui muru, kannatlikum kui puu. Selles mõttes.